pep morisien. Nou finn swazir kouler ble parski pou nou, li reprezant nou lamer, nou teritwar e nou nouvo lekonomi ble. Nou finn swazir zonn parski pou nou, li reprezant sime lalimier e lespwar pou nou pep morisien. Nou swazir kouler ver parski pou nou, li reprezant lanatir, laperseverans lepep morisien pou enn il dirab. E mintnan, anou get ansam trwa trebous lor zanimo, nou inn swazir zarb e fler. Nou inn swazir enn animal pou vinn sinbol nou latasman a laproteksion dezanimo. E nou inn swazir enn zwazo. Enn zwazo intelizan. Enn zwazo ki konn lite pou sirviv. Sa zwazo la, a enn moman done, ti an vwa disparision. Sa zwazo la, li enn zwazo inik dan Moris. Apel li kardinal morisien, osi koni sou le nom de Foudia rubia. Fode get li kan li anvole, li anvol a plizier nivo. Pran plezir observ zanimo, parski zanimo, li la pou enn rezon spesifik. Nou pou defann pou ki zanimo napa explwate. Bizin ki okenn zanimo napa fini kouma dodo. Kapav kont lor nou, kouma nou, nou pou kont lor twa. Nou parti respekte listwar. Nou sorti depi vant listwar. Antan ki parti modern, nou swazir enn zarb ki nou bizin proteze ek propaze. Eski ou kone dan Moris nou perdi plis ki 98 poursan nou lafore? Larb ki nou swazir demokratikman, se le bwa devenn de Moris. Sa kalite dan bwa devenn la, li pli for, li pli rezistan, e se enn de bann dibwa ki kout pli ser dan lemond. Sa pie la, li nou sinbol. Nou inspire par sa pie la. E nou espere ki nou vinn for kom le bwa devenn de Moris. Get kouma li zoli. Nou parti enn parti modern, nou kontan lanatir, nou prezerv lanatir. Se pou sa ki nou pou fer tou pou nou protez lanatir. Avan mem ki bann zom ti met zot lipie dan lil, nou swazir enn fler kouma nou sinbol. Sa fler la, li apel Hibiscus fragilis. Nou ti krwar li disparet konpletman, me nou redekouver li lor montagn Corps de Garde. Ah, mo zoli fler Hibiscus fragilis. Kan de dimoun ser lame, sa montre enn linite, sa montre enn sinserite e sa montre enn solidarite. Papie, fey, sizo, papie, fey, sizo, papie, fey, sizo. Sa pwagne dme la, sinbol nou parti, sime nou lavenir. Linion pep morisien, linion pep morisien, linion pep morisien, linion pep morisien. Nom nou parti, Linion Pep Morisien. kolezial pou fini enn fwa pou tout avek diktatir enn lider omnipotan. Nou finn kre enn biro politik avek enn leadership kolezial pou ki sakenn dan parti so lavwa et antandi e ki se ne pa enn dimoun ki inpoz so lavwa lor tou leres. Code de conduite. José Moitre e Cliff Grenade, avoka, prezidan Avengers, pou explik ou mintnan kifer Linion Pep Morisien ena enn code de conduite. Morisienn, Morisien, ou finn deza tann sa koze moralizasion de lavi piblik la, ebin zordi, sa koze la finn vinn enn realite. Pou lapremier fwa a Moris, enn mouvman politik finn adopte volonterman enn kod de kondwit ki form parti integran de nou konstitision. Kolektivman, nou finn pran sa desizion la pou nou met nwar sir blan bann obligasion ki sak manm di mouvman, ki pli tar pou vinn bann eli de larepiblik, bizin respekte alalet. Pou nou, lamoralizasion e latransparans de lavi piblik, se enn obzektif esansiel, afin ki nou kapav restor lakonfians de sitwayin dan bann institision piblik ek anver le personel politik di pei. Dan Linion Pep Morisien, lintere zeneral pas avan tou lot intere. Nou konfian ki sa model de fonksionnman la, nou kapav gagn enn repiblik dign de se non, kot koripsion, abi pouvwar ek inpinite al dan lapoubel de listwar. Se inikman koumsa ki nou pou kapav afront sa bann defi san presedan ki devan nou, kouma enn sel lepep, enn sel nasion, dan lape, lazistis ek laliberte. Viv LPM, viv Larepiblik de Moris. Mes ser konpatriot, eski bann parlmanter morisien ena enn kod de kondwit dan Lasanble Nasional? Nou, dan Linion Pep Morisien, avan mem ki nou eli, nou finn adopte enn kod de kondwit ki trouv dan nou konstitision. Sa kod de kondwit la, li aplikab a tou dimoun manm di mouvman. Ki vedir ki alinteryer de nou bann instans, nou finn deza prevwar enn mekanism pou nou konbat tou problem de koripsion, abi de drwa ek finansman ilegal. Nou finn pran sa desizion la pou plis de transparans dan lavi piblik. Nou redonn bann sitwayin morisien konfians dan nou sistem demokratik. Viv Linion Pep Morisien, viv Larepiblik de Moris. Mesie dam, e sa kod de kondwit la, li rant an viger apartir de zordi. Maintenant, ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, madame, misie, mintnan nou invit enn kamarad, pa kom lezot. Se sa kamarad la ki finn koumans le konba apre Wakashio. Li pa finn per. Li pa finn per parski li krwar dan laras imenn. Nou invit nou kamarad Bruno ki pou koz lor linite. Bonzour tou bann kamarad de lapres. Bonzour tou bann Morisien. Bonzour tou dimoun. Bonzour ladiaspora. Le 29 out, kan nou ti dan Porlwi, avek nou drapo kat kouler. Kan nou bann frer e ser de la diaspora ti reini partou dan lemond, nou ti an inion, nou ti an inite avek nou ki ti dan Porlwi. Nou ti pe frisone ansam, nou ti pe maye, nou ti pe anlase. Nou kamarad ti koumadir nou frer ek nou ser. Nou pa ti poz kestion, malgre nou pa ti konn zot. Me sete linion. Tou dimoun ti ansam. Nou tou ti Morisien. Ti ena telman lemosion ki ti ena ti pe plore. Dimoun ki pa ti konn zot kamarad ti pe may zot prosin, ti pe plore, telman sa moman la ti intans. Pou enn fwa, nou ti santi nou enn pep Morisien. Wi, mo frer, wi, mo ser, Morisien, nou enn pep. E sa, nou bizin rekonet li. Azordi, avek tou sa bann kamarad ki'nn amenn diferan konba ki la, sa rev la, li nepli enn rev. Li enn realite zordi. Nou tou nou amenn nou konba dan nou fason pou nou ariv la zordi. Nou tou nou konba inn koumans lor koltar pou nou ariv la zordi. E nou konba li pou kontigne avek sa pep morisien ki lor koltar la. Dan linion, dan linite, tou posib. Ki ou desandan afrikin, ki ou desandan travayer angaze, ki ou sorti dan bann pei etranze, pe inport kot ou sorti, ena ou plas dan Moris. Nou tou inn viv nou soufrans dan nou manier. Nou tou inn sibir lopresion dan nou manier. Nou tou inn sibir dominer dan nou manier. Inn ariv ler pou nou zet sa tip de politik la dan poubel. Inn ariv ler pou nou anpes kominalism, kasteism, nepotism diviz nou, parski nou tou frer e ser isi. Depi enn demi siek, bannla pe tret nou kouma marsandiz politik, me nou bliye ki nou enn imin avan tou. Nou bliye ki sak frer e ser, li enn imin. Demin kan nou tonbe, nou pa get nou vwazin. Kan ou pou al fer enn loperasion, ou pa pou gete kisannla pe donn ou disan. Ou pou bizin touzour kontigne avek ou frer ek ou ser. Lafami morisienn, li existe. Lepep morisien, li existe. Ansam an inion avek Linion Pep Morisien, anou seminn ver lesanzman ansam. Anou seminn ver leritaz ki nou kapav les nou zanfan demin. Ansam, anou rekonstrir nou lil Moris. Mersi boukou. Mersi. Mintnan, nou ena leplezir pas zot kamarad Habib Saiyed Hossen, ki enn kamarad ki koni pou so langazman sosial, so langazman saritab, e dernierman, li enn de rar Morisien ki finn lev fon pou konbat lafaminn dan sid Madagaskar. Li pou koz lor lasante. Ale, nou kamarad. Mersi. Morisienn, Morisien, o non de Linion Pep Morisien, nou dir ou bon apremidi. Nou bann kamarad zournalis, nou dir zot enn bon apremidi. Mersi pou zot prezans e nou remersie Bondie ki finn donn nou lokazion pou sa rankont azordi la. Zordi le 21 mars 2022, nou divan ou pou anons ou ki o nom de Linion Pep Morisien, enn nouvo parti politik, sinser, onet, pa magouyer, pe pran langazman avek ou pou redres nou pei. Pei inn fini koule. Pep Morisien pe soufer dan lasoufrans. Pep Morisien dan lamizer, dan dezolasion, problem partou. Nou tou kone ki lasante li inportan pou enn dimoun, pou enn pei, pou enn gouvernman. E nou osi kone ki Minister Lasante enn minister bien challenging. Nou pa la pou fer prose personn. E nou pa la osi pou defann personn. Depi plis ki 2 an, lemond inn azenou devan Covid. Komie milion inn mor atraver lemond? E dega la ankor pe kontigne avek so bann porte ekonomik, etsetera. Dan Moris, ena apepre 1000 dimoun ki'nn mor. Anou fer enn lapriyer spesial pou sa bann ki'nn mor la e pou zot fami. Pena okenn dout, Minister Lasante inn pran boukou bon mezir pou kontrol lasitiasion pandan Covid. Me li osi vre pou dir ki li'nn soutir, ki li'nn toler enn group malonet, profiter ki finn kokin larzan piblik. Nou dimann lezotorite fer lanket ziska dan bout e sanksionn tou bann koupab. Anou salie ansam bann personel medikal pou zot travay formidab ki zot inn fer dan bann moman difisil. Pou nou, li inportan ki zot travay dan meyer kondision posib pou ki pasian benefisie an retour. Tou bann servis de sante bizin bann infrastriktir performan e zot bizin enn maintenans regilie e servis de sante, d'une manière générale, bizin viz enn ameliorasion de nivo. Avek enn bidze de 1 miliar pou lasa de medikaman anielman, li tre inportan ki nou donn bann dimoun, bann kad konserne dan Minister Lasante, tou mwayin pou zer le stok de medikaman. Li pa normal ki sak lane ena 1 poursan de sa stok de medikaman la ki bizin detrir lakoz inn perime oubien lakoz inn andomaze. Ou pep de Moris ki pe ekout nou, nou dir ou, nou lame prop, nou pa voler. Nou leker prop, nou pa ipokrit. Nou lespri prop, nou pa koronpi. Ou pep de Moris, nou dimann ou, fer nou konfians, donn nou lasans avek ou ansam pou netway nou pei. Vinn zwenn nou, nou bizin ou. Viv Linion Pep Morisien! Viv la République de Maurice! Mersi bann kamarad e à très bientôt si Dieu le veut. Mersi. Nou ena le plezir aster pas zot enn madam ki ti mer Beau Bassin Rose Hill, anbasadris an Ostrali, ansegnant Kolez Lorette Rose Hill, li pou koz lor ledikasion. Mirella Chauvin. Tou bann kamarad, bonzour. Ami de lapres, ladiaspora, mersi ki zot avek nou azordi. Se avek enn imans plezir, enn lazwa extraordiner ki nou retrouv nou zordi ansam pou lansman nou parti, Linion Pep Morisien. Zordi, se enn zour tre inportan pou listwar nou pei. kar zordi nou pe met nou lafors ansam pou konverz ver enn nouvel Ile Maurice. Mo ena enn panse spesial pou tou nou bann etidian e tre spesialman pou bann zanfan ki pe bizin rekonpoze tre biento e ki a la dernier minit, MES pe demann pey extra fees, san ki bann paran inn gagn letan prepar zot. Konbien zanfan pou penalize ankor apre tan de sakrifis? Ledikasion se gratwi, me lakestion se, eski nou bann zenes epanwi? Eski tou nou bann zanfan pe profit tou sa larzan ki pe investi dan ledikasion la? Nou tou konsian ki selman enn ti kantite nou bann zelev ariv about nou sistem edikatif, kan antretan, boukou malerezman oblize arete, kar sistem la pa permet zot kontigne akoz bizin sink kredit pou al an HSC. Kifer avek bann ki ena mwins ki sink kredit, be ki nou pou fer ar zot? A 15, 16, 17 an, eski li normal ki nou dir, "Eta zenn, gete ki to pou fer, aster la, nepli nou problem sa"? Se vre ki nou bizin nou elit. Se vre ki nou bann pli briyan, nou bizin ankouraz zot. Me bann lezot, ki plan ena pou zot? Bizin a tou pri kree enn sistem ki permet tou bann zelev kontigne aprann pou ki bann patron aret explwat zot. Kan zot pena sertifika, se lexplwatasion malerezman ki ena lie. De A-level, li ase pou gagn akse a liniversite. Kifer nou pa repans enn nouvo timetable kot permet a bann zelev fer zot de A-level pou kapav kontigne zot letid? A 16, 17 an, kan zot tou dan lemond di travay, li pa evidan. Zot ankor bann zanfan e zot pa an pozision pou defann zot drwa. Konbien soufrans pou tolere ankor? Inn ler pou aret sa masak la e permet nou bann zenn devlop zot potansiel e rant dan lemond di travay sifizaman arme pou patron pa abize. E nou, dan Linion Pep Morisien, nou pou reflesir enn sistem kot nou bann zenes pou ena zot vre valer e kot pa pou explwate. Nou le, depi maternel, primer, segonder, okenn zanfan pa santi li inferyer akoz so paran pena ase kas ou alor ena enn top pozision. Nou tou parey, personn pa siperyer ki so kamarad, e se nou moto dan Linion Pep Morisien. Mersi boukou. Maintenant, messieurs, madame, c'est au tour de nou kamarad Raouf Khodabaccus. Se enn kamarad ki pa per pou manifeste, pou defann ou drwa, nou drwa, zour apre zour. Raouf Khodabaccus. Morisien, Morisienn, pandan 2 an, mo'nn amenn enn lalit lor koltar. Mo enn aktivis politik, mo enn militan anti-sistem. Li napa posib ki nou kontigne viv dan enn sistem kouma nou pe viv, kot enn ti klik, enn ti group dimoun pran tou rises sa pei la, e leres trime gramatin tanto, pa zwenn lede bout. Sa se mo konba. Mo konba pandan 2 an, li ti kont tou bann form linzistis e tou bann maldonn gouvernman an plas. E mintnan mo konba, li pou pran enn lot lanpler. Parski kan mo get bann dimoun ki la, ena bann dimoun ki ena bann konba deryer. Ena bann ki ena lexperyans e ki ena bann zenn nouvo. Ena bann madam ki pou kontign ansam avek mwa sa lalit ki mo pe amene lor koltar. Linion Pep Morisien, nou pou al poz kestion a bann Morisien. Nou pou al dir, eski nou kapav aksepte dan enn ti pei 1 milion 300 000 dimoun, enn ti pei kot ena bann reveni mwayin, enn prezidan de la Repiblik gagn 600 000 roupi e enn dimoun ki travay gramatin tanto gagn 11 200 roupi? Eski ou dakor ek enn sistem koumsa? Eski ou dakor ki enn minis, apre 5 an, li gagn 25 milion roupi? Eski nou pou dakor ki enn minis Kan li nepli minis, li gagn 300 000 roupi par mwa ziska li mor. Se sa mo konba avek sa bann kamarad ki ena isi la. Li napa posib nou kontigne. Mo anvi ki bann Morisien respir Lil Moris. Mo anvi ki bann Morisien respir enn bon lavi, enn lavi senn. Li napa posib nou kontigne les bann Morisien kan zot leve, zot gagn stres, zot ankoler. Mo anvi ki bann Morisien kan zot leve, zot kontan. Mo anvi ki bann zenes kan zot leve gramatin, zot ena enn lespwar. Li napa posib ki enn Premie Minis, ki li ek so klik, so bann minis ek zot klik, zot gagn tou larises. E enn sinp ti dimoun ki li travay, li grandi so zanfan, li avoy li fer ledikasion, li fer li vinn enn profesionel, selman li pa gagn plas. Se bann minis, bann depite, zot zanfan ki gagn sa. Ou, ou kontigne res par deryer, li napa posib. An lan 2022, Linion Pep Morisien pe vini pou amenn enn sanzman dan sa pei la. Avek sa kelke mo la, mo dir ar ou, misie, madam, mersi. Kouma nou kone, lazenes se lavenir. Nou ena dan lekip Linion Pep Morisien de zenn profesionel ki finn angaz zot dan le konba apre Wakashio, e zot pe redouble zot angazman. Anou ekout zot. Se Anurag Sharma e Thakur Mohan. Morisien, Morisienn, bon apremidi. Zordi, sa lekip ki'nn zwenn isi la, zot inn zwenn pou donn enn souf a lanasion morisienn. Tre rapidman, mo pou fer de pwin, me de pwin tre inportan. Premie pwin, inn ariv ler dan sa pei la, nou kre enn lekonomi solider ki pou konbat kont linzistis sosial ki nou ena. Deziem pwin, o e for, nou bizin dir non a lakominalism ki pe regne lor nou pei. Mo'nn grandi dan Moris mwa, kot mo pa ti kone se kwa enn Indou morisien. Mo pa ti kone se kwa enn mizilman morisien. E mo pa ti kone se kwa enn kreol morisien. Me seki mo ti kone, se nou tou, nou bann Morisien. Sur ce, mo pou dir, mo pou pas laparol a mo kamarad Fadil. Medam, mesie, bon apremidi, osi bann internot, bon apremidi. Azordi, koripsion dan Moris finn vinn enn zafer tre normal, enn zafer ki omniprezan dan nou sosiete. Koripsion, li pa zis fer nou perdi valer, li fer nou perdi nou dignite, nou integrite. Nou, o sin de Linion Pep Morisien, nou firm lor la ki nou napa pou sede lor koripsion. Si to'nn fote, to bizin tase. Ek osi tou bann high profile case, tou bann high profile case pou bizin akselere. Napa kapav zordi, enn profile case, nou kapav pran 2 an ou mem 5 an pou termine. Laverite se ki larzan piblik, se larzan di pep. Ek enn fwa ki kas inn fini sorti dan lakes Leta, inn gaspiye, ek zame nou pou regagn li ankor. Si nou mazine si lor dernie 10 an, nou'nn gaspiy 10 miliar, donk lor 10 an, nou fer ou 100 miliar. Sa sif la, zis gaspiyaz nou pe koze. Boukou fwa nou tann dir ki ena bann medikaman, lekipman ki Minister Lasante aste, zot perime, zot pa fonksionel bann ekipman. Donk, tou sa bann pratik la, nou pou arete. Ena enn sistem ki ena Moris, se making business, peti kopin, peti kopinn. Samem kanser nou pei. Nou, dan LPM, nou pou ena plizier solision pou aret sa kanser making business. Mo invit tou bann zenn ki anvi fer politik, vinn rezwenn nou dan LPM pou nou kapav fer enn meyer Moris. Mersi. E mintnan, nou pou ekout nou kamarad Patrick Bellecourt, ki pe travay an kolaborasion avek Linion Pep Morisien. Li lider An Avan Moris. Li pe fer enn travay formidab dan sirkonskripsion nimero 19 ek 20. Anou ekout li. Bann kamarad Linion Pep Morisien, lezami de lapres e tou bann Morisien, bann Morisienn ki pe ekout nou a Moris ou aletranze, mo remersie zot pou zot linvitasion a An Avan Moris zordi pou le lansman de zot parti. Mo extrememan fier zordi mo la, le zour ou zot pe lans enn nouvo striktir. Zordi, mo pou profit lokazion pou koz lor trwa pwin. Trwa pwin ki extrememan inportan pou An Avan Moris ek pou mwa personelman. Premie zafer, li inportan ki mo dir ki personelman mo krwar dan langazman politik. E zordi, dan zot langazman politik, zot pe fer enn pa extrememan inportan, zot pe evolie dan lakategori de enn formasion politik. E li inportan de dir ki enn formasion politik, li pa zis dan lareaksion. Li bon, li inportan kan nou reazir, nou desann dan lari, kan gouvernman pe tap lor ledo lepep, pe fer dominer. Me li osi tre inportan pou enn formasion politik ki li vini avek bann propozision, avek bann nouvo loriantasion, avek bann nouvo manier panse, avek bann nouvo manier pou fer devlopman, avek bann nouvo manier pou fer dimoun viv ansam e pou fer bann dimoun viv dan larmoni. Deziem pwin ki mo ti anvi koze zordi, se linportans diversite dan nou sistem politik. E mo bizin admet ki zordi mo bien inkie de seki pe pase dan nou pei. Kan nou trouve ki dimoun zordi, lepep morisien, nepli retrouv zot, ni dan gouvernman, ni dan lopozision. Zordi, le deba demokratik Moris inn vinn steril. E pourtan, kan nou kamarad Bruno ek tou bann Morisien ti'nn desann dan lari, inn gagn mwins ki 2 zan, mo ti ena enn lespwar. Mo ti ena enn lespwar ki lapres morisienn konpran ki ena enn dezekilib dan lespas demokratik. Me ki nou'nn trouve, peti a peti, bann vie parti inn repran zot plas. E nou pe tann de mwin an mwin, pe donn laparol de mwin an mwin a bann nouvo parti. E sa, li pa normal. Se vre ki mwa personelman, zot pou trouve ki de tanzantan, enn lartik, enn tribinn, enn kronik de Patrick Bellecourt pe pibliye. Me li pa sifizan, li pa ase. Parski enn sosiete demokratik, li pa fer zis avek bann parlmanter. Ena osi lasosiete sivil, ena bann mouvman sitwayin, ena bann ONG, e se normal ki nou tann tou sa bann kategori dimoun la. E li pa normal ki tou le semenn bann vie parti konvok lapres pou vini, pou kritike, pa pou fer okenn propozision. Se sa ki mo apel bann deba steril. E li mari inportan ki lapres donn laparol, donn enn bon kouvertir a tou bann nouvo parti, e mo espere ki nou pou trouv Linion Pep Morisien bien souvan dan lemedia. Trwaziem zafer, osi inportan, e la mo adres mwa a tou bann kamarad ki pe lans zot parti zordi, se pou fer ledikasion politik di pep morisien. Li extrememan inportan ki sa pep la konpran ki inn ler pou vot pou bann kandida de valer. Enn fwa ki lepep morisien pou vot pou bann kandida de valer, sa bann kandida la, enn fwa ki zot inn eli, zot pou kapav reflesi, zot pou kapav vot bann lalwa an faver di pep morisien e non pa, kouma nou pe trouve sa dernie mwa la, pe vot bann lalwa zis pou kraz kor lepep morisien. E sa li mari inportan. Enn fwa ki bann dimoun de valer inn eli, sa pou evit fer bann lalians kont natir avan eleksion. Enn fwa ki bann dimoun de valer inn eli, sa bann dimoun la kapav asize, fer enn mazorite pou diviz nou pei. Donk, mo fer enn apel a Linion Pep Morisien pou nou angaz nou ansam pou fer ledikasion de tou bann Morisien. Se koumsa ki nou demokrasi pou kapav respire. Se koumsa ki nou demokrasi pou kapav sorti grandi. Se koumsa ki tou bann ti pwason pou kapav marye pike pou manz sa bann gro rekin ki pe dominn Lil Moris zordi. Donk, ankor enn fwa, mo remersie zot pou zot linvitasion e mo swe zordi, se ki gras a zot parti, ki nou demokrasi vinn kouma enn demokrasi, kouma ena an Inn, kouma ena an Nouvel Zeland. Donk, viv Linion Pep Morisien, viv lademokrasi, viv Lil Moris. Mersi. E mintnan, nou ena enn kamarad pou adres zot laparol, se enn antreprener ki, pandan de konfinnman, inn ed boukou dimoun dan lebezwin e dan bann zonn defavorize. Se enn kamarad ki pa ti interese avek lapolitik, hein, me pou ena enn vre sanzman, li fer li enn devwar fer lapolitik avek Linion Pep Morisien. Se nou kamarad Mohamed Fezal Hossein. Mauriciens, Mauriciennes, amis de la presse, la diaspora, bon après-midi. Mo ena enn gran oner e enn imans plezir pou fer lansman de nou sit web www.lpm.org. Kouma zot okouran, rezo sosial tre inportan e zot pou res konekte pou zot gagn tou nou bann informasion atraver nou sit web, Linion Pep Morisien. Mersi. Mintnan, nou pas laparol a enn kamarad, enn militant de longue date, enseignante au collège BPS, journaliste et ancienne directrice Centre Nelson Mandela, ki pou koz lor kiltir ek lwazir. Nou pas zot laparol, Raymond Turner. Mo salie tou kamarad prezan, bann internot, ladiaspora ek tou dimoun ki krwar ki enn nouvo Lil Moris li posib. Mo ti a kontan profit de lokazion pou pou rann enn omaz a de magnifik artis ki malerezman inn kit nou, Meera Mohun e Tristan Breville. Se de dimoun ki'nn evre pou kree enn kiltir morisien. Ki dir pep, dir kiltir. Nou dan LPM, nou krwar dan enn kiltir morisien ki pran rasinn dan seki nou bann gran fami finn amene depi Lafrik, Lind, Lasinn, Lerop. Me nou osi krwar ki kiltir morisien, li bizin ne lor later Moris. Se enn kiltir ki bizin kree lame dan lame. Enn pep ki pena kiltir, li kouma enn pie ki pena rasinn. Pou nou dan LPM, kiltir napa vedir zis fer fet kiltirel ou seremoni reliziez. Lakiltir, li avan tou valoriz let imin. Li permet ouvertir bann posibilite pou ki dimoun kapav exprim li dan tou domenn. Lakiltir, se kreasion, ouvertir ver lezot. Li permet ou sirpas ou bann limit ek fer seki paret inposib vinn posib. Lakiltir, li avan tou enn form de rezilians, kot limin transande pou met li an armoni avek so lanvironnman e kree bann posibilite. Posibilite de boner, posibilite dinite, posibilite de partaz, posibilite de renouvo. Kiltir fode pa konpartimante ek ranferme. Kan ou fer sa, ou pe touy kiltir la. Kiltir li dinamik, li nouri avek partaz, avek bann esanz, li enn fizion. Meyer exanp fizion kiltirel, se nou langaz kreol, ki finn ne depi 400 zan de sela e ki ankor pe konstrir, li vivan, li evolie, parski li enn vre partaz. Nou dan LPM, nou krwar dan enn nouvo kiltir politik ki pran imin de manier olistik. Bizin retablir nou listwar dan so verite. Bizin fer ki Sant Kiltirel Morisien fonksione. Li inaktif alor ki toulezan li pe gagn enn bidze. Bizin inplimant rapor TGC. Bizin devlop enn indistri kiltirel morisien. Bizin rekonet bann batiser nou pei. Bizin revaloriz e dinamiz nou bann mize ek arsiv ki rakont 400 zan listwar limanite. E sirtou, nou bizin fer ki nou bann artis rekonet kom bann profesionel. Ena bann lezot mezir ki nou pou koze ofiramezir pou fer ki lakiltir li reviv dan Moris. Se lame dan lame, ansam avek lepep, ki nou pou kapav fer ki sa nouvo indistri kiltirel la li vinn enn realite dan Moris. E ansam, nou pou fer li viv e nou dir zordi, viv Linion Pep Morisien. Kisannla ki pa konn Jean-Claude Barbier? Nou tou kone, li enn militan LMM. Nou tou kone, nou tou konn so fransiz, so zenerozite, so konba. Ar Jean-Claude Barbier ena zes, li dan so kafe, li ena griyaz. Pas li laparol, Jean-Claude Barbier. Bann kamarad de Linion Pep Morisien, isi prezan, ki la akote mwa, ki bor devan mwa, zot la mem? Zot inpe tro trankil, mo trouve. Me san oubliye nou bann kamarad ki oba, o rez-de-sose, hein, ki la, parski pou bann rezon saniter, zot inn bizin res anba, me nou kone ki zot la, zot osi, zot pe swiv levennman ki tre solanel ki pe deroule azordi isi a Caudan Arts Centre, se 21 mars 2022. Pou azordi, pou ma par, mo pou abord rapidman le chapitre de l'économie bleue. Lekonomi ble, setadir lexploatasion de nou bann resours oseanik pou favoriz enn krwasans ekonomik, ena ofet, nou kapav dir, de lapros de sa politik de devlopman de lekonomi ble. Ena enn ki, pe inport bann dega ki li koze, pou ena bann devlopman ki amenn kas, tel kouma nou trouve resaman, kot pe amenn bann lalwa lor Petroleum Bill, ki pou koz boukou dega a nou losean. Sa, se enn lapros. E apre, ena enn lapros de devlopman de nou lekonomi ble, ki sannla la, li favoriz enn devlopman, seki nou apel dirab. Enn devlopman dirab, seki nou apel enn lekonomi ble dirab, se sa ki LPM nou pe propoze. Enn devlopman ki protez nou lagoon. Enn devlopman ki protez e amenn rezenerasion de nou resif. Enn devlopman ki amenn repepleman de nou lagoon e de nou lamer osi or lagoon. Enn politik kot nou rekonstrir labita ki nou'nn perdi de nou bann pwason dan lamer. Lindistri lapes, se enn lindistri ki kapav kre boukou lanplwa, ki li swa lor later e osi anmer. E aktielman, se bann etranze ki dan nou lamer, ki pe fer gamat, ki pe sakaz tou e ki pe profit de nou bann resours an term de pwason. Tre pe de bann konpagni morisien ki pe kapav profit de nou gran lespas, de nou teritwar, de nou bann zone ekonomik exklizif. Pou nou, o LPM, nou diversite, pardon, nou biodiversite, se enn priorite. Laplikasion de nou politik de lamer, li pran an konsiderasion ladirabilite de nou lanvironnman planeter. Lakwakiltir kapav zwe enn rol pou amelior nou sekirite alimanter. Me nanye pa kapav ranplas nou bann pwason ki grandi, ki evolie dan zot labita natirel an term de kalite. Nou bizin osi enn vre lindistri de lapes ki kapav amenn bann reveni sibstansiel pou enn meyer Lil Moris. Nou zone ekonomik exklizif, li 2,3 milion de kilomet kare, ladan y konpri Chagos. E an sis de sa, nou ena 396 000 kilomet kare d'enn continental shelf ki zere alafwa par Moris e par Sesel. Donk, vous zot, Moris, se enn gran Leta, pa enn ti pei, enn gran Leta avek Rodrig, Agalega, Sin Brandon e dot bann zil, bann ban de pwason tel ki Saya de Malha, Nazareth, Petit Soudan, Grand Soudan, et cetera, il y en a plusieurs. Donk, se bann posibilite d'exploitation, tout en respectant évidemment le principe de durabilité ki ankor sou-exploite. Nou lamer reprezant enn rises enorm. Le devlopman touristik an term de lwazir, daktivite sportif, de idravion, tousala ankor bien dorman dan Moris. E lexplwatasion, par exanp, de nou bann zil kot ena koko, de nos jours, zordi, delwil koko apele a zwe enn rol boukou pli prezan, pli inportan dan nou lakwizinn, dan nou politik kiliner, me osi dan devlopman bann prodwi farmasetik e osi bann prodwi kosmetik. Ena osi posibilite ki nou devlop tel bann prodwi kouma seki nou apel bann gomon, bann alg, ki zordi osi kapav kontribie enormeman dan nou lekonomi, kan nou kapav servi li e devlop li pou bann prodwi osi kosmetik e osi bann prodwi farmasetik. E san oubliye ki nou lamer, li kapav amenn osi bann devlopman enerzetik, kot nou kapav prodwir enn elektrisite prop apartir bann vag, ou mem apartir bann mouvman de mare, ki kapav met an plas avek plizier teknolozi ki deza la, ki existe e ki kapav evit nou servi seki nou apel bann fossil oil, kapav anpes nou servi bann lenerzi malprop, ki polie, ki met nou pei, ki met nou planet an danze. Ena osi lateknolozi termal pou prodwir elektrisite ki bien profitab, me sur le long terme, me tousala demann kantmem ki nou etidie li e amenn bann adaptasion a nou pei. Sa pou permet tousala ansam tir nou depandans lor petrol e kre bann posibilite d'avoir enn lenerzi ver pou kapav ki nou pei evit servi bann prodwi polian. Donk, nou ena boukou de posibilite. C'est à nous de choisir. C'est à nous, o Linion Pep Morisien, de met an plas enn nouvo lapros dan sa domenn la, ki pou kapav amenn bann devlopman dirab, ki anmemtan donn garanti lavenir planeter, me osi lavenir nou bann zanfan de demin. Donk, mo pou dimann nou tou ki la, ansam, kriye ansam ar mwa, trwa fwa for: Viv Linion Pep Morisien. Ansam, viv Linion Pep Morisien. Ansam, viv Linion Pep Morisien. Ansam, viv Linion Pep Morisien. Mersi boukou. Mersi, mersi, Jean-Claude. Mesdames, kamarad, nou kalifie li, nou dir li se enn lafors trankil de Linion Pep Morisien. Li enn dimoun ki reflesi boukou. Li gard enn balans ant le swetab e realizab. Li folman amoure de so pei e de limanite. Li pou koz lor lekonomi ek koripsion. Nou pas zot laparol, nou kamarad Glenn Sunassee. Bon apremidi tou bann kamarad lapres, tou bann Morisienn e Morisien de Moris, dan bann zil e atraver lemond. Zordi 21 mars, kifer nou la le 21 mars? Eski nou la parski yer ti le 20, dime 22, apre le 23? Les zot reflesi lor la, bann kamarad internot, kapav fer resers. Wi, efektivman, nou la parski yer ti le 20. Yer, sete la Journée internationale du bonheur, happiness. Tou Morisien e Morisienn, ninport ki imin, aspir o boner. Wi, nou swazir le 21 parski yer ti le 20. Demin, le 22. Demin, le 22, se Journée internationale de l'eau, water, International Water Day. E nou kone ki manier sa gouvernman la ti promet dilo 24/7, kot finalman li sek. Li enn dat inportan, zordi le 21. Le 21 mars, se Journée internationale pour l'élimination de toutes les discriminations à travers le monde. Élimination de toutes les discriminations, pardon. Enn nou bann koleg zenes ti koz lor kominalism, ti koz lor rasism. O nivo Linion Pep Morisien, zot ena pou get nou tou isi prezan, nou pou fer tou pou konbat le kominalism e le rasism. Lor la, zot kapav kont lor nou. Mo fer enn ti presizion, nou sit web, efektivman, li fek lanse, e se www.linionpepmorisien.com, linionpepmorisien.com. Donk, li live, e zot pou gagn boukou linformasion konplemanter lor sa sit la. Mo pou koz lor enn parti ekonomik. Nou kone san lekonomi, san enn devlopman ekonomik dirab, antre ot, pei pou koule. E se le ka. Inn zis pran det, inn zis pran kas dan Labank de Moris, pa'nn travay, pa'nn devlop okenn sekter. Apar sekter lindistri kokin. Lindistri kokin, sa gouvernman la, se so expertiz. Zot ena PhD ladan. Me enn pei, pou ki li evolie, li bizin ena diferan sekter ki pe evolie. Me sirtou enn pei kouma Moris, insiler, li depann lor lexportasion. Nou lexportasion pe bese sak lane. Dapre minis de Finans limem, gagn de semenn, li'nn dir li ti 130 miliar an 2019. 130 miliar an 2019. Li'nn bese, li'nn vinn 103 miliar an 2020. 2021, 103 miliar. Me selman li pa'nn dir ki dolar par rapor a roupi. Be finalman, ki'nn arive, se 20%. Finalman, nou'nn bes ankor plis, nou'nn fer dan le 80 miliar. Donk, exkize mwa, kan nou met li lor to dolar davan. Donk, nou pe koule. Nou pe koule non-stop. Kan nou koz lexportasion, Moris fer parti de Lafrik. Lafrik, se nou kontinan mer. Enn popilasion 1 miliar, ena 54 pei ladan. Me nou pa fer kaziman nanye kom efor. Parski nou model ekonomik, li fer ki sekter prive fer to travay, donn twa enn ti koudme, enn ti soutien par la, enn ti koudpous parfwa, ou parfwa kout baton. Me rezilta, li kanmem grav azordi. Lepei bizin plis rantre an deviz. Donk, li extreman esansiel e prioriter ki nou ed bann lantrepriz morisienn export zot bann bien e servis. Bien e servis, le bien fabrike par bann lindistri. Pa forseman zis manifaktirie, tou seki nou itilize dan lakaz, pou netwaye, lot, lot. Ena enn ta zafer ki fer lokalman. Le servis, servis informatik, finansie, etsetera. Me pena nanye, okenn striktir, apart EDB azordi, ki ti BOI dan lepase, ki mo apel zot bann Real Estate Agency. Parski 90% zot rezilta se vann beton dan Moris, se real estate. Donk nou politik ekonomik li konpletman diferan, dan lesans ki nou pa kapav kontigne avek mem model, parski mem model li pa pe marse. Nou bizin fer osi bann diskriminasion pozitiv. Ki mo dir par la? Bann PME ki kre 50% dezanplwa dan lepei, bann PME morisienn, zot reprezant 40% di PIB, dapre seki dir, mo pa tro krwar sif la. Bizin ed zot grandi pou ki zot kapav absorb sa 100 000 somer ki nou ena aktielman la. Ena dimoun pe travay, mo zwenn resaman enn zenes ki ena enn BSc de letranze, me li travay dan sipermarse. Li pa kont antan ki somer, me li pe fer enn travay ki pa adapte ek so formasion e li pe gagn enn saler ki bien mwins ki seki li merite. Nou ena 12 000 zenn ki pe kit pei, pe al fer letid atraver lemond, ale aletranze. Lamazorite pa le rantre. Donk nou ena enn vre problem de brain drain. Nou bizin adres tousala, me pou ki kapav regle sa problem la, fode ki lekonomi la repran. Pou repran diferan sekter, nou ti propoz resaman dan enn konferans e enn deba, lindistri di sanv, hemp, ki an limem pou kapav ed nou sekter textil inport mwins difil, fabrik plis tisi, yarn lokalman pou exporte. Medikal, seki apel kanabis medikal, e plin dot soz, ki li biofuel, ki materio konstriksion, et cetera. Ena plin kiksoz pou fer, me gouvernman ena enn rol, ena enn responsabilite azordi. So responsabilite, se ki li bizin ed bann lantrepriz, enn, par sekter, me pli spesifikman bann PME, kouma mo ti pe dir. Bann PME, se moter devlopman dan nou program. Me rien, rien kont bann gro lantrepriz, bann konglomera. Zot si bizin ed zot. Bizin ed zot al vann plis andeor pei. Mwa, mo ti a bien kontan dime enn konglomera ki fer 15 miliar de roupi, be, li a fer 30. Se pei ki pou sort gagnan. Me avek diskriminasion pozitiv, pou ki ed bann PME vann plis. Leta morisien, par rapor a so bann depans, so bann asa, be, bann PME benefisie zis 5%. Eski li normal kan li reprezant 50% mas salaryal? Eski li normal kan se bann pli vilnerab ki bizin ede? Li normal pou enn gouvernman ki pe devlop lindistri kokin. Sa li normal pou zot. Me li pa enn filozofi korek. Mo pe koz lor koripsion parski kokin. Be, koripsion, ena mo bann koleg inn deza koz lor la. Me ki serti, si nou fer sa pei la progrese, nou redevlop lekonomi, si koripsion la, so model res touzour parey, li kapav inn ras so ledan depi sipa komie lepok. Nou sistem de zistis ki fonksionn golmal, nou sistem zidisier ki li, li pran so letan, li roule, me tousala bizin revwar de fon an konb pou ki Morisien, kontribiab, li gagn value for money, parski napa bliye, se zot, se nou, kontribiab, ki pey saler, ki pey ninport ki public officer, ou minis, ou depite. O nivo de koripsion, li absoliman inportan, kouma mo pe dir, ki nou met an plas enn lakour antikoripsion. Lakour antikoripsion avek so bann ziz e bann ziz dinstriksion e enn polis zidisier ki pou swiv zistwar la. Pa pou avoy zistwar la lapolis kouma li ete, pa fer lanket. Enn ziz dinstriksion, li ena dot pouvwar. Donk, tou sa, li fer parti nou program, me zot pou gagn lokazion, bann zournalis, gagn bann dokiman alafin, ok? e koumsa zot pou gagn le detay, e li osi sur nou sit web. Bann Morisien, Morisienn, ena enn swa. Toultan dir pena swa, ena enn swa ant lepase ou lavenir. Viv LPM, bravo tou bann kamarad ki'nn travay depi le 29 desam pou sa zour la. Mersi. Mersi, mersi boukou. Ena mintnan le plezir pas zot enn lot kamarad, enn konbatan hors pair, Dokter Meena Ramdhany, ki dernie tan, si nou memwar pa kourt, finn lev ar gouvernman lor laliberte dexpresion. Fam kourazez, nou pas li laparol. Bon après-midi à tous et bienvenue au lancement de nou parti politik, Linion Pep Morisien. Yer, le 20 mars, ti Zourne Internasional du Bonheur, dekrete par les Nations Unies. Ena indikater pou montre bann ki pei kouma zot ere. Par exanp, lasante, ledikasion, lefinans, lanvironnman, entre autres. Kestion fondamantal, eski pep morisien ere? Tou dimoun anvi bienet dan enn lanvironnman prop e sin. Nou bizin nou planet pou sirviv. Me nou, zom, fam, eski zefor nou pe fer pou prezerv li? Moris parmi les 10 pays les plus vulnérables par rapport aux catastrophes naturelles. Sanzman, deregleman klimatik, deza la, nou pe viv li live and direct. Fek la, nou gagn inondasion. Zot kone ena sesres osi. E osi, get lerozion nou laplaz otour nou zil. Eski li normal ki nou plant beton partou, pa protez plantasion pou anpes inondasion? Plant konbat polision osi. Azordi, Zourne Internasional de la Forêt. Res zis 2 % nou lafore dan Moris. Lamwatie dilo lapli al dan lamer. Li sarye salte, kom bann plastik, ki enn danze pou nou bann pwason, nou bann torti, e osi pou bann peser ki pa kapav gagn bien zot lavi. Anplis, li polie nou lagon e li touy nou koray. Eski nou anvi ki nou bann zanfan, nou bann gran dimoun, bwar dilo avek pestisid e erbisid ki donn kanser? Eski li normal ki nou ankor depann mazoriterman lor diesel ek lesans pou nou lenerzi? Kot tranzision ver lenerzi renouvlab? Kot lenerzi soler? Ena boukou blabla, me pena nanye pe fer. Nou bizin met an pratik bann propozision bann exper morisien. Itiliz bioetanol, biofuel apartir chanv. Konstrir bann batiman ekolozik. Bizin sibvansionn bann instalasion pano fotovoltaik. E alalong, nou pou trouve li pli profitab pou nou pei. Ena tro boukou gaspiyaz, tro boukou klimatizasion. Enn kote pe met metro pou diminie polision ek konzestion, sirkilasion, e lot kote pe fasilit transpor individiel. Bizin met an plas bann pis siklab pou rant dan stratezi ekolozik. Eski nou pou kontigne polie avek bann dese menaze e indistriel? Kan pou fer tri? Nek pe tande ser Anne nek pe tande pa pe vini. Kan pou fer konpos? Bizin sanz mantalite sur surkonsomasion. Se sa le pli gran danze. Ledikasion ekolozik koumans dan lekol primer e dan kolez. Pou bienet nou lepep, nou bizin enn lanvironnman korek. Nou, bann manm de Linion Pep Morisien, nou tou isi, nou angaz nou totalman dan lalit pou sa, pou ki dime nou viv dan enn pei ere. Mo pou profit de lokazion pou remersie enn misie tre charman e tre efisian dan enn travay ki li'nn fer pou nou pandan tou sa period de preparasion la e azordi. Nou tou isi, nou remersie chaleurezman, remersiman le pli sinser a Misie Bhushan Boohoran, profeser an drwa, voice actor pou Zee TV e Bollywood. Li finn asir lakoordinasion e li finn nou vwa off azordi. Mem si nou pa dan so filier, me li la pou asire. Mersi boukou, Bhushan. Mersi. Mersi, mersi. Le moment tant attendu. Et nou dernie orater, ki nou ankor rapel, li ti dekrir par feu Per Henri Souchon comme la voix des sans-voix, e ki ti dir ki Rama a tort d'avoir raison trop tôt. Rama, nou konn so konpetans, nou konn so kapasite, nou konn so onetete. Lil Moris an antie pe kont lor li ek so lekip pou tir Moris obor presipis. Rama, à toi la parole. Mersi, bann kamarad. Mersi, bann kamarad. Kont lor enn dimoun, li napa bon. Kont lor enn lekip, li 100 fwa meyer. Linion Pep Morisien krwar dan la kolegialite. Ivor inn koz sa. Linion Pep Morisien krwar ki nou tou ansam, nou marye pike, nou pou reisi. Mwa, mo felisit toudabor nou kamarad Bruno Lorette pou ki li met tou so lenerzi pou et ansam. Mo'nn konn Bruno parski toulezour nou nou zwenn, e antan ki avoka, spesialis o penal, ou aprann desifre dimoun. E mo'nn trouv enn dan bann rar dimoun ki ena enn gran ker. Bruno, 2 an de sela, Bruno amenn preske enn kar popilasion Moris lor semin. E apre, nou marye pike nou tou pou vinn ansam, li pa fasil. Ti kapav dir, "Eski mo bat larout la tousel?" Me Bruno inn konpran, li'nn fer nou konpran osi, ki sime la bien, bien long. Se sime konstriksion linite, pa selman Morisien, me pep Losean Indien pou al ver enn meyer mond. Bruno, mersi. Nou kamarad Barbier, kone kan lontan tann Rama, tann MMM, mo tann tou enn zournalis ladedan, kan nou sann konba la, kan trouv, e dedan, li met mov. E kan trouv nou, pe imazine, hein, kan trouv nou, trouve pa kapav zwenn. Me mo panse kan mwa, Jean-Claude, Bruno, nou'nn zwenn, pa'nn gagn okenn difikilte. Okontrer, nou trouv lor bann tem, se bann obstak imaziner ki ti pe blok nou. E nou'nn zwenn. Ankor osi, mersi Jean-Claude, inn disoud tou lekip, inn vinn ansam dan enn lespri de sakrifis. Trwaziem, nou'nn gagn nou kamarad Lafors Trankil, nou kamarad Dave Sunnasy. E bizin dir, Dave Sunnasy inn amenn tou kamarad ansam. Travay toulezour. Leve tanto, telefone, e li gard touzour enn kalm. E pou sa, Dave, pou tou sa lekip la, inn marye pike pou vinn ansam. Mersi Dave Sunnasy, mersi pou tou lekip, parski zordi mo pa pe dir bann non, parski zot tou inn disoud. Donk, mersi Dave Sunnasy. Mersi osi a Patrick Bellecour ki la, ki mo bizin salie, parski tou sa bann kamarad la apele e kondane, malerezman, a travay ansam pou la Repiblik de Moris, pou fer Moris vinn enn gran pei, enn zoli pei kot tou dimoun pou gagn so sans kouma bizin, kouma li merite e kouma Bondie finn deside. Vre pa vre? Nou remersie osi nou kamarad Raouf Khodabaccus. Raouf, ki fer manifestasion lor manifestasion. Ou kone, ena fwa ou zwenn enn dimoun, li kontan so ti konkon, mo manifeste, manifeste. Non, Raouf inn konpran ki le konba pli larz. Raouf inn konpran ki le sistem ki bizin sanze. Dayer, se li ki'nn koz sanzman sistem. Donk, bann kamarad, sa osi inportan. Me bann kamarad, mwa, mo ena enn rol zordi. Bann la inn donn mwa enn rol, parski kolegialite inn donn mwa enn rol. Mo rol, sinon mo ti pou remersie sakenn parmi nou, e mo pou pran boukou letan. Otan dimoun ki ou trouv la, otan dimoun oba, otan dimoun pa'nn gagn sans dan Linion Pep Morisien pou et prezan zordi, e nou salie zot, nou'nn bizin koupe dan kad lalwa saniter. Bravo a tou kamarad ki pe donn koudme. 133 vilaz nou pou reprezante. Le sink vil nou pou reprezante. E nou pou reprezant bien. Malerezman, pa gagn drwa fer miting. Si nou ti koumans fer miting, dimoun ti pou trouv lafors de frap de Linion Pep Morisien. Linion Pep Morisien. Bann kamarad, ena enn program, li pa, e tou parti dir ala mo program. Nou, nou sanz timing. Nou'nn dir a tou bann zournalis, e mo pe dir li mintnan, a tou bann kamarad, a tou le gran piblik, a nou bann frer, ser de lopozision, e a bann manm ki konstipe dan gouvernman ki pa reflesi, nou dir zot, nou'nn prezant, nou'nn prepare d'arrache-pied avek lezot dimoun an konsiltasion, enn program kot ena bann pis de refleksion lor diferan size. Zot pou gagn li pa lor papie antan ke Mouvman Ver, zot pou gagn li apartir enn lakle USB, tou zournalis pou gagn li, e zot pou gagn li lor nou sit web, e nou pe dir tou dimoun, tou dimoun ki interese pou vre deba, e pa pou bann latak individiel, latak sou sintir, latak kont X, Y, Z, nou dir zot al lir nou dokiman. Parski nou, seki enn zafer fondamantal, apar lor bann tematik diferan ki nou kouver, ena enn sanzman ki nou pe propoze dan lakonstitision pou enn vre repiblik. Par exanp, prezidan eli. Par exanp, Sena, enn Sena volonter. Par exanp, sanz manier fer eleksion, sanz manier kouma pou swazir mem le tip de kandida, kouma pou amenn vre sanzman dan lakonstitision e ki li fer non pa parski X inn zwenn avek Y, desid pou sanz konstitision parski bizin met Y dan enn pos, X dan enn pos, me ki bizin et o servis di pep. Kouma pou amenn PIL, ki enn sistem ki Lenn inn fer depi 1983, kot zot pou trouv li dan nou program. Kifer bizin introdwir li Moris? Kifer bizin introdwir le sistem referander dan nou konstitision? Kifer bizin aboli best loser? Ena enn seri de propozision ki nou ena tou domenn. Kouma Lasanble Nasional pou sanz so rol? Parski Lasanble Nasional, dayer, se semenn answit ki li pou zwenn. Kouma Lasanble Nasional pou fonksionn diferaman? Kouma Lasanble Nasional pou zwenn plis ki lekol, kouma le kabine pou sanze, ki rol le Premie Minis pou ete, kouma li vinn plis kolektif, travay pou bizin fer kolektivman e non pa individielman avek bann misie ki deklar konn tou ou madam ki deklar konn tou ou bann lakwizinn ki deklar kapav kwi tou reset. Donk, bann kamarad, sa enn gro travay. Mo lapel avek tou Morisien, parski Morisienn ki mo'nn zwenn, Rodriguez, Rodrige, Agaleenn, Agaleen, diaspora, zot ti dimann kan pou ena enn sanzman, kan pou ena enn vre alternativ ki krwar dan lepep morisien, dan lazeni morisienn, ki krwar dan lasolidarite imenn. E sa, zordi, ou'nn gagn lekip ki isi la. E lekip ki isi la, enn parti. Ou gagn gro lekip ki pe reflesi, ki servi osi le rasionel, lintelek, e osi ki ena, ki nou apel limilite, pou al tap laport bann SME, pou al tap laport bann ki roul pei, setadir ki ena bann gran biznes, ki al tap laport bann sindika, bann ONG, bann diferan, pou remet so program an konfrontasion avek larealite. E answit, kan li fini ena fer tou sa deba la, lerla vinn ek enn program. Le program pa kapav ekri par enn pwagne dimoun e apre nou dir nou kolektif. Apre nou dir nou pe reflesi dan lintere lepep. Se pou sa ki zordi, dan sa kad la, mo lapel se premierman, Morisienn, Morisien, get nou bien dan lizie. Eski ler ou get manier nou asize, manier nou fer koze, eski nou pratik le kominalism kouma lezot fer politikman? Nou'nn eklat tou, dayer nou'nn eklat tou. Tou nou'nn eklate. Kisannla pou koze, dan ki lord pou koze, nou'nn eklat tou. Ki dan ekwasion politik kominal kasteis. Nou ouver avek lezoprime, pe inport kot ou trouve. Nou leker fer mal avek dimoun ki feb. Nou leker fer mal avek bann dimoun ki pa kapav aste medsinn. E nou, nou konba, se eliminn sa dan lespri morisien. Si enn mwa de sela nou ti forme, mo ti pou koz zis, ou bann kamarad ti pou koz zis, nou'nn gagn COVID-19. Zordi, 2022, 21 mars 2022, Zourne Internasional de Drwa Imin an Sid Afrik, kot an 1960, 69 zanfan ti mor. Lemond inn sanze, ena, depi enn mwa mintnan. Lemond inn sanz a zame. Nou pou pas, sa zenerasion la pou pas dan enn period, enn deziem ger frwad, kouma zame inn existe dan listwar, avek konba ki inn existe, ki pe existe dan Ikrenn. Pa pou ena, ou pran COVID, ou azout avek sa konba la, nou dan enn period tre, tre, tre danzerez. Vwala kifer nou tou bizin marye pike. Tou dimoun prop bizin marye pike, koste ansam, koste pep de Losean Indien, koste sak pep morisien. Ena lespwar, enn veritab lespwar. Lespwar, kouma Angle ekrir li avek hope, an selman kat let, HOPE, kouma nou kat kouler nasional, rouz, ble, zonn, ver, kouma nou kouler nou pavion, Linion Pep Morisien, rouz, ble, zonn, ver. Koste, vinn donn koudme, vinn zwenn nou, parski kot nou, si ou travay, ou gagn sans. Kot nou, si ou merite, ou gagne, pe inport ou kominote, e nou solider avek tou lezot pep. Donk, pep morisien, Rodriguez, Rodrige, Agaleenn, Agaleen, ladiaspora, zwenn nou, ed nou, kontribie pou fer de Linion Pep Morisien lalternativ viab ki zot tou ti pe anvi. Inn ler pou donn koudme pou li reisi. Avek ou, avek nou tou, nou pou reisi. Viv Linion Pep Morisien, viv pep Moris.